Salom, salam mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen Tuhan. I ja pa pe kam kerina ringan bas paksa genduari, mejuah-juah Tuhan sekawalta kerina kekelengen Tuhan, terkhusus man kam kerina perpulungen kami GBKP Berastagi Kota, si paksa genduari ngelakoken perpulungen jabu-jabu secara manual mandiri, ntah pe secara live enda arah YouTube GBKP Berastagi Kota, bage pe perpulungen jabu-jabu si enggo ilakoken piga-piga sektor i tengah-tengah gerejata. Tidak mengurangi makna senina ras turang, aloken lebe salam kami, erkiteken kita baru denga mperingeti HUT NKRI ke-75. Salam merdeka, salam sehat, tetap patuhi protokol kesehatan. Jadi, i bas jam kesempatan enda, kami ngelai kam i bas gelar runggun GBKP Berastagi Kota, selaku Pendeta Runggun, Pendeta Neltiana Beru Sembiring, ras operator Permatata Christopher Meliala, ngelai kam arah YouTube GBKP Berastagi Kota untuk perpulungen jabu-jabuta minggu si sendah. I bas wari si sendah, bahanta i bas kawitenna dengan hari ulang tahun Mamre pe-25 tahunken. Selamat ulang tahun Mamre GBKP. Jadi kekelengen Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabu si babai kami secara tunggal sekalenda, mari ope denga si orati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, i bas jam enda, i bas iberekenNdu denga kami kesempaten menikmati kemerdekaan 75 tahun negara kami Republik Indonesia. Rikut pe Tuhan, pemereNdu nandangi kegeluhen kami, ipeatankenNdu kami muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu enda. Dingen tek kami, Tuhan, penyertaanNdu sempurna, maka ibadah enda, renungen enda banci erdalan alu mehuli. Ajari kemahenNdu ersemekah nuriken kataNdu. Dingen kerina peralaten enda si pake kami, teknologi informasi si pake kami, subuk pe si pake kekelengen kami kerina rumahna sekalak-sekalak. Tuhan, pedauh kerina i bas alang abat. Terpujilah gelarNdu, iogeken kami me kataNdu, o Bapa. Erkuasa Kam sebab reh kami, i bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabuta sendah, e me kap Masmur 128, ayatna 1 seh 6. Masmur 128, ayatna 1 seh 6 iogeken kami. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu, cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Kekelengen Tuhan nandangi kam kerina, i bas kesempaten enda sedikit berbeda i bas perpulungen jabu-jabuta si semalna lit piga-piga kami kundul i bas ingan enda, tapi wari enda ielai kami secara tunggal nandangi kam, enda la mengurangi makna terlebih kerna dahin perpulungen jabu-jabu secara manual mandiri, lembaran kertas tetap kami edarken i bas runggun nari, e pedomanndu janah kami nuriken renungenna. Pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Rikutken Masmur 128 ayat 1 seh 6, i bas kawiten hari ulang tahun Mamre pe-25-ken. Masmur 128 menarik kekelengen Tuhan, sebab ngerana kerna jabu. Jabu lembaga yang paling tua bas doni enda. Sebab mula ijadiken Tuhan doni enda, Tuhan enggo menetapken lembaga enda arah ninita Hawa ras Adam. Bas Kejadin iturikenna perjumpaan anak manusia dengan tujuan kai memenuhi seluruh bumi. Sikap ipekena Tuhan, janah em jadi ikutenta sekalipun bas perdalinen, akhirnya jatuh dalam dosa, tapi kedungenna kita terbebas arah kematen Yesus i bas kayu persilang. Sangap kalak si malang man Tuhan si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Kesangapen kai si iarapken kita kekelengen Tuhan? Kesangapen adi ngikutken perentahNa, lit piga-piga je khusus lebe dalam lingkaren rumah tangga, langa kita ngerana ku lingkungen, langa kita ngerana dalam skop yang lebih luas, tapi ini dalam tolak ukur jabu. Sangap kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken perentahNa, iumputi i bas ayat 2, ipanna ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. E si pertama. Sangap nggeluh mehuli sikerajangenna, janah menikmati ulih pencarinna. Selanjutna kekelengen Tuhan ulihna adi malang man Dibata bas jabu, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, garis bawahi i bas rumahna, seperti anggur si meramis buahna di dalam rumahnya. La akapndu malem kel ate, la ndoh-ndoh kita muati ku darat ah, tapi di dalam rumah ranum iandingken ku bas batang anggur. Janah si peteluken kekelengen Tuhan, anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana, hanya di sekitar mejanya, berarti dekat kel e, sering e i bas rumah, sekelewet mejana desken tunas batang saitun di sekitaran meja. Demikian berkat Tuhan man kalak si malang man baNa. Enda dalam kawiten rumah tangga, dalam kawiten jabu, adi nihen judulna pasu-pasu man isi jabu, janah ayat 3 ndai hanya tentang anak dan tentang istri, e maka arahken kami si malang man Tuhan yang harus kal pertama e adalah bapa. Dalam kawiten hari ulang tahun Mamre pe-25-ken, pas kal. Bapa itu pemimpin, bapa itu penentu, adi iakapndu pemimpin bah bahtera, tentuna dia tahu kapan waktu berhenti, kapan waktunya untuk berangkat kembali, dan kapan waktunya badai datang pe enggo ia ersikap. Sekalak pemimpin si malang man Tuhan, adi dalam kawiten jabu enda isingetken, la banci lang yang ada di antaranya pasti diberkati. Yang ada di antaranya pe pasti bersukacita. Ndeharana desken buah batang anggur si meramis buahna i bas rumahnya, tidak di luaran sana, tapi istrinya berbuah manis, bicara batang lekang ndai dekam ranum mejile buahna, dinikmati oleh seisi jabu. I bas kai? I bas perbahanen ndeharana, i bas tindaken ndeharana, i bas perkataan ndeharana, desken buah anggur e si entebu, maka semua anggota keluarga betah di dalam rumah. Melias ia tidak di luaran sana. Melias ia i rumah, mediate ia i rumah, kepate ia nandangi isi jabuna, ersikap guna seisi jabuna. Adi bas kitab Kuan-kuanen sekalak ndehara yang terampil, jah denga kin pe gembur e, ndoh denga pe dekam gejapkenna, enggo pekenana selembut man seisi jabuna. Seorang bapa, seorang pemimpin yang malang man Tuhan, ngasup memimpin yang ada di dalam rumahnya. Ndeharana pe terandalken, ndeharana dibanggakan oleh anak-anaknya. Janah anak-anakna pe kekelengen Tuhan, ada di antara dia sekelewet mejana, selalu hadir, lit kedekaten, lit keharmonisen, lit keselarasen senina ras turang antara bapa, nande ras anak-anak. Tercipta kapndu adi kin ibandingken ras pelayanen Yesus e peken anggur dingen e, peken anggur e teratur, peken anggur e bersih, peken anggur e terawat, erkiteken yang di dalamnya e, orang-orang yang di dalamna si ngusahaisa mediate, mesayang ia. Adi mesayang pasti kekelengen Tuhan. Anak-anak pe sukacita, ndehara pe sukacita, seisi jabu pasti bersukacita. Janah tole ikatakenna, dari Sion Allah memberkati, dan pengharapen idah Jerusalem kidekah umur geluhndu nina, "Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu." Itu di poin 6. Tapi intina di 3a dan b tentang istri dan anak-anak, bas kawiten HUT Mamre GBKP pe-25-tahunken. Kehidupan yang takut akan Tuhan, kehidupan si malang man bana di bas Pustaka Si Badiata. Uga kita menciptaken kenyamanen di dalam rumah tangga, keharmonisen. La ia si erban-ban ukurna, la ia si erban sura-surana, tapi kekelengen Tuhan, sekalak pemimpin uga menciptakan suasana damai sejahtera e perayakenna. Ula kari bagi bas kitab Johanes, ketika Pilipus bertanya kepada Yesus, tendu kai nina, "Cidahken pigur Bapa e man bangku." Reh nina Yesus, "Bage dekahna enggo Aku ras kam, bage dekahna ras-ras kita melayani, banci ka nge la idahndu," nina. E pigur Bapa yang di sorga. Ntah pigurndu pe sebagai bapa lanai idah anak-anak. Erkiteken kai? Erkiteken lanai lit tanggung jawab sekalak bapa nandangi jabuna. Lanai lit tanggung jawab sekalak perbulangen nandangi ndeharana. "Cidahken bangku pigur Bapa e," nina Pilipus. Apakah dunia sudah kehilangan pigur kebapaen? Apakah keluargata pe sudah kehilangan pigur kebapaen? Apakah negerita sudah kehilangan pigur kebapaen? Maka senang dengan ukur serap-serap, dengan perpecahan, sukah terjadi perubaten. Lanai lit dolat kebapaen i bas pemimpin subuk i bas jabu. Adi Epesus katakenna, "Sekalak bapa ula pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa. Dingen kam, o anak, mehamat kam man orang tua gelah Tuhan si pegedang umurndu mejuah-juah kam." Apakah di dalam keluarga lanai lit ketersalingen e, tapi buen kebiaken rate-ate? Saling menghormati, para anak menghormati orang tua, orang tua la pesega-sega anakna erbanca merawa, saling menopang satu dengan yang lain. Sekalak perbulangen nandangi ndeharana, keleng atena, sekalak ndehara menghormati perbulangenna, janah sekalak bapa, sekalak perbulangen nggejapken ndeharana seri ras kulana. Kai perbahanenna man kulana, e perbahanenna man ndeharana. Seperti tubuhnya sendiri nina. E daging kulana pe kapndu labo kelengina, bagaimana mungkin dia mengasihi orang lain. Pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana, kesangapen seisi jabu, pasu-pasu Tuhan i dalam Sion nari, sampai kepada panjang umur menjadi berkat-berkat yang lengkap. Bicara pangan ndai kam empat sehat lima sempurna kal siapken Tuhan man banta. Tapi bagaimana kidekah enda kita ngergaken statusta sebagai kam bapa, kami nande, anak-anak, dan kita sebagai orang tua pe pernah menjadi anak. Uga sikapta senina ras turang. E maka i bas kesempaten enda, bas lembaren si sehken kami man bandu, uga banci ikataken sempabu, adi pemimpin pe la lit integritasna. Seharusna pemimpin e jadi teladan, sehingga ndehara ras anak-anak merasa dilindungi dan merasa diayomi. Terlindungi akap ndehara e, terlindungi akap anak-anak e. Bagaimana mungkin dia merasa terlindungi adi lit kang perbapan e telu wari labo mulih ku rumah erkiteken kai, judi umpamana. Apalagi kak ndu gundari sidah bas media sosial enda, gencar kal judi ikan-ikan ah ndai umpamana. Bagaimana mungkin ia merasa terlindungi kiniliten si enggo peroleh bas jabu e? Adi perbulangenna akapndu labo kari segan-segan, la ngenca akapndu mobilna, tapi banci saja surat taneh e pe igadekenna guna mendapat uang melakuken judi. Kudin e pe kerina idayaken, pompa si lit i rumah pe idayaken gelah lit modal erjudi. Apakah itu bapa yang menjadi teladan bagi anak-anak? Banyak tindakan-tindakan si erbanca megati rumah tangga e bukan lagi menjadi tempat yang aman bagi anggota keluarga. Lanai ingan si aman. Lanai jadi teman, tapi jadi imbang kapndu anggota keluarga, erkiteken berbuat sesuka hati, berbuat rate-ate, kedungenna kai, anak e pe tumbuh dalam tidak adanya didikan. Sekalak ndehara desken batang anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dia memperoleh istri yang dapat dibanggaken. Idatkenna ndehara si erbanca ukurna megah. Ula kari dekam ndarat ah kemegahen man kalak di rumah tangga kita sendiri, tidak. Menyenangkan hati orang di luar sana sanggup, tapi menyenangkan hati keluarga melala tidak sanggup. Pasu-pasu Tuhan e bukan ukuren uang. Adi uang kal ngenca ukuren kerna pasu-pasu Tuhan, kerdil kinitekenta senina ras turang. Tapi lebih dari itu berkat Tuhan e. Bapa malang man Tuhan, nande malang man Tuhan, anak-anak pe malang man Tuhan, erderu pe jah narkoba anakta tidak terpengaruh, erderu arah pergaulan bebas anak-anakta tidak tertarik, erkiteken kai ada benteng-benteng kiniteken yang dibangun bukan hari ini, tapi di masa-masa yang telah lewat. Gunana wari enda terlindungi ia, la ia tertarik pergaulan bebas, la ia tertarik narkoba, la ia tertarik warnet sampai terang atau lupa waktu, la ia tertarik. Sebab kuat benteng pengajaren i bas keluarga. Ras em iarapken sekalenda, terkhusus dalam hari ulang tahun Mamre pe-25 tahunken. Dalam HUT Mamre ke-25 tahun, uga sikapndu bapa kami. Ngidah kam sebagai bapa, jadi aku dari sudut pandang perempuan enda ngerana. Dari sudut pandang perempuan, tentuna kami punya pendapat tentang kaum bapa. Mamre, kami dari Moria melihat e. Melala denga lenga mereken teladan bagi rumah tangga. Melala denga rumah tangga yang tidak harmonis. Melala denga perbapan berlaku sewenang-wenang man seisi jabuna. Melala denga perbapan lenga rindu ras-ras ku gereja ras seisi jabuna. Taruhkenna seh gerbang, taruhkenna anak-anakna seh ku pintun gedung sekolah mingguna. Mulih kari legina ka, gereja pe seh gerbang ngenca taruhkenna anggota keluargana, mulih ia. Adi gereja setiap minggu, buen denga Moria asangken Mamre. Bicara empat baris kin bah gereja tenda kursi, adi persada-sada kel langa jaga jarak dekam sada baris ngenca perbapan, telu baris kari pernanden. Kai nge jadi alasenndu lenga rindu Tuhan? Adi kapndu kam kal nge enda kuncina, pemimpin i bas jabu, meherga kal bapa ningen e, mbabai kami ras anak-anak untuk datang kepada Tuhan. E maka si pertama i bas kesempatan enda isingetken kami. Pasu-pasu man kalak si malang man bana. I bas kitab Mazmur pe katakenna, "Berbahagialah yang tidak mendengarkan nasihat kalak fasik. Berbahagialah kalak si la megiken pedah kalak jahat. Tapi kesangapen nandangi kalak si ngikutken undang-undang Tuhan." Kesangapen ningen e kekelengen Tuhan tentuna enggo dijelasken di dalam Mazmur 128. Ini bukan tentang yang khotbah nandangi kalak erjabu atau khotbah atau firman yang dibicarakan waktu pemasu-masun. Tapi kekelengen Tuhan, firman enda adalah untuk semua usia yang sudah berumah tangga. Berbahagialah adi kita ngikutken pedah Tuhan. Kai kin perayakenta nggeluh enda? Me sukacita senina ras turang. Kai perayakenta, kemegahenta, kebayakenta adalah anak-anakta. Kai kemalemen atenta ketika kegeluhen jabuta maba kemalemen ate? Cawir kakakndu kita metua, sidah kakakndu anak kempu, gia meganjang umur e melala perbeben nerpa daging kulanta enda, menyakiti tulangta atau dagingta. Tapi berbahagia yang panjang umur. Kemalemen ate nandangi Jakup, nandangi pengkerin kesahna dia memberkati anakna si 12. Damai kerina. Si gelgel kakndu la siangkan damai kerina. La kap ndue kesangapen. Si peduaken. Pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Bapa, dolatndu luar biasa. Jiwa kepemimpinan e yang kami pikirkan adalah tentang laki-laki mis pemimpin. Jadi pelihara. Jadilah teladan, jadilah contoh nandangi seisi jabu. Sebagai teman tukar pikiran ras ndehara, perbulangen bulang i bas takal inganna, medolat inganna, em tugasndu sebagai bapa, menjaga kedaulatan jabu, membawa istri dan anak-anak hidup di dalam Tuhan. E tugasta, khususna kam Mamre kami. Mamre perbulangen. Adi buat penggalen katana bulang. Bulang adi bayangken kita pasti enggo metua dingen melala ubanna umpamana. Si bayangken kita penuh dengan pengalaman hidup. Adi secara benda bulang inganna i bas takal. Tapi mengapa banyak perbulangen menyakiti jabuna? Jadi inganndu medolat, kam ergegeh, Pakailah kedaulatan e untuk menjaga, kai ningen ngatakenca, menjaga kedaulatan jabu. Si peteluken, senina ras turang, pasu-pasu Tuhan e tidak pernah bohong. Padan Dibata e tetap, e tegas katakenna dalam Mazmur 36, "Aku Dibata si setia, padanku tetap, keleng ateku tetap, tidak berbohong." Sekalak si malang man Tuhan meherga kapna kai si belaskenna. Mbiar kal ia ngelukai pusuh si sijabuna. Sekalenda kita berbicara dalam lingkungan rumah tangga, lingkaren jabu ngenca, la denga ku si nterem. Tapi di dalam jabu, lembaga yang paling tua itetapken oleh Dibata. Uga arah lembaga e melahirken generasi-generasi yang takut akan Tuhan. Ula kari arah jabuta yang diturunken adalah keturunan-keturunan atau generasi-generasi yang mengancam kedaulatan Dibata enda. Generasi-generasi rapuh erkiteken la lit didiken, la lit pengajaren, bahkan pengenalan akan Tuhan pe la lit. Padahal senina ras turang, pembelajaren dalam jaringan gundari man anakta TK sampai anak kuliah, rumah ia erlajar, waktuna kal man banta orang tua banci dekat dengan dia. Bahkan ketika kita erlajar ras, tambah ka enggo pemetehta dingen pe mengingat si nai tupung kita sekolah. Tertajami enggo otak e, terasah ia, sebab ikut kita erlajar ndampingisa. Senang kal ia idampingi. Apalagi kapndu man kami ndehara si diberu. Tugasna telu anakta i rumah umpamana, teluna ia sekolah. Ya, suari lo banci pandita, berngi maka banci. Ya, berngilah gia dampingi bapa. Dampingi nande anak sintua ras nande anak si tengah ras bapa. Ban target waktu 1 jam, satu tugas e mata pelajaran, ban targetna harus selesai, berjuang, ajari anak e berjuang untuk ndatken jawaban adi lit tugas-tugas. Daring e kesempatenta dekat ras ia. Adi la ndai daring dekam, enggo ia bah ingan lesna, bas ingan bimbingenna, kegiatan ekstrakurikulerna, enda kapndu banci kita ras. La sekolah tambah nge enda bodohna ninta, tidak. Adi nggit kita erlajar, ikut mempelajari ras kita menerangkenca, akap kami tersampati denga anak-anakta enda kerina. Gelah ula kam ngerjaken tugas e ndai, pindahken ngulihi, e banci reh bodohna, tapi pelan-pelan. Tapi megati kita la sabar ari, mengeluh kita, emosi kita, capek kita, sidah bas status-status ah. Melala tidahkenna gambar-gambar yang mulai sudah bosan daring. Si bosan e labo anak-anakna, tapi para orang tuana. Jadi kita ula bage. Jadikenlah momen-momen yang sulit e pe tidak sulit. Sebab kai? Kita langsung berasumsi positif. Ula mis berpikir negatif. E bas bencana enda kita tidak berpikir negatif, kita berpikir inovatif, uga kita tetap bertahan dalam situasi sulit bagenda. Jadi bagem kekelengen Tuhan, bas jabuta, Mazmur 120 dalam lingkaran rumah tanggata lebe. Jadilah pemimpin kam Bapa kami. Gelah kami, para istri, para anak-anak kerina, seh bagi sura-sura Mazmur 120 ndai. Jadi kemegahen, jadi kebanggaan, ras ngaloken panjang umur si rehna bas Tuhan nari. Terpujilah gelar Tuhan, langsung iumputi kami ku bas diskusi. Diskusita lit dua. Turiken tanda-tanda jabuta si malang man Dibata. Tanda-tanda berarti yang terlihat, ma bage, adi la, adi tanda-tanda nina berarti nampak. Sederhana saja. Labo ternilai kita ukuren kiniteken manusia. Sa labo terhakimi kita, tapi tanda-tanda secara pribadi visual aku ngidah. Ras-ras ku gereja. Senang kal kita melihat rumah tangga yang sama-sama datang ibadah hari Minggu. Bapa, anak, nande. Senang kal kita ngidahsa. Ula mis hakimi, ia la ngabo mehuli ninta. Tidak. Tampaken lahiriah lagi lebe. Jabu si malang man Tuhan. Si peduaken, si kuidah, jabu si malang man Dibata, tanda-tandana ntabeh ras ari-ari. Ntabeh ras ari-ari. Senang kita diskusi ras tukar pikiran. Ia pe ngasup ngaloken ideta, kita pe ngasup ngaloken idena. Ada tukar pikiran kita i je, ada diskusi kita i je. Jadi terasa kal senina ras turang, banci jadi teman arih. Si peteluken, tanda-tanda jabunta si malang man Dibata, meriah ukur teridah bas jabu e katawari pe. Metemue ia. Ngasup ia ngaloken ise pe ku tengah-tengah jabuna, meriah ukurna. Kalak pe reh penuh dengan sukacita, metedeh ate kalak rusur nandangi ia. Jadi, ada kerinduan untuk bertemu, ada kerinduan untuk datang berkumpul bas jabu e. Jadi, em tanda-tandana, nyaman akap kalak si deban, nyaman ka akap kalak si reh, ada kenyamanan di dalam rumah tanggana, senang kin kalak pe. Jadi, anak-anakna pe teratur, anak-anakna pe i bas bergaul, nyaman kita, i bas ngerana pe ia, malem kal ateta. Em akap kami tanda-tanda jabu si malang man Tuhan, dari gereja, dari sikap hidupna, dari tindakenna, je teridah. Si peduaken, kai-kai saja si harus ilakoken Mamre gelah jabuna malang man Dibata. Jadi kai-kai saja harus ilakoken Mamre, seharusna ndai Mamre njawab sari, kari menurut kami si transfer kami ku kam, sedangkan kam mungkin tidak suka apa yang kami mau. Tapi kuwakilkenlah pusuhndu kam Mamre kami kerina. Kai-kai saja si harus ilakoken Mamre gelah jabuna malang man Dibata. Kai-kai saja si harus ilakoken Mamre gelah jabuna malang Dibata. Si harus ilakoken Mamre, itandaina ise kin ia dingen tanggung jawabna sebagai bapa. Pengenalan diri sendiri lebe. Pengenalan tentang dirina sebagai bapa, sebagai pemimpin, sebagai pengayom, dan membangun keharmonisan di dalam rumah tanggana, alu tetap melakuken peranna sebagai sekalak bapa. Ras paling utama akap kami, membangun hubungan yang akrab dengan Tuhan. Contoh, lawes medeme kin pe ras seisi jabuna ingetkenna, ya, berdoa bersama. Makan malam e pe inget nang untuk sama-sama menugasken anak-anakna untuk memimpin doa. Wari Minggu e pe ia pe ikut mengingatken, lang ndehara pe banci, kita sendiri pe sadar, tapi indah ka siakap, "Anakku, medakken gereja kita." Asangken, "Anakku, wari Minggu e, kecamatan ndai langa dung, pedasken, delengah pe begini begitu, begini begitu," ninta. Hari Minggu kap ndupai pagi jam gereja. Senang kita begisa, iahken anak-anakna. Jadi tentuna me hubungen ras Tuhan neng lebe, hubungenta keharmonisen para Mamre dengan Tuhan, maka ietehna kai harus ibahanna. Ula kari bagi Pilipus ndai, enggo ndekah ia ras, enggo ndekah kapndu ia melayani, enggo ndekah ia jadi murid, tapi dia tetap bertanya, "Ja kin figur Bapa e?" Ula kari sempat bagi Judas, si bayangken adalah jabatan secara dunia, tapi kenyataanna hanyalah sebagai Mesias yang luar biasa, lebih dari raja dunia, tapi sebagai juru selamat dunia. E maka Mamre, kai harus silakokenndu? Jadilah teladan. Transfer teladanndu e, ula kari sen ngenca transferndu, tapi transfer arah perbahanen, arah sikap, arah tutur kata, teladan yang baik bagi anak dan istri. Selamat ulang tahun man bandu Mamre pe-25 tahunken. Sehat-sehat kam kerina. Jabu-jabu pe kerina diberkati Tuhan. Kam jadi teladan, kam jadi pemimpin, kam jadi pengayom nandangi kami, ndehara ras anak-anak. E maka, bas tambahna umur e, make a wish kami kerina, Moria, Permata, ras anak-anak, gelah kam pe semakin dewasa i bas kiniteken man Tuhan, bage pe tambah-tambah keleng atendu nandangi jabundu masing-masing. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpujilah Kam Tuhan i bas ingan si meganjangna. Kami tetap ngataken bujur i bas kerina pemere Tuhan nandangi kegeluhen kami. Bahanlah pemere-pemere e Tuhan jadi gegeh i bas kami ngelaksanaken Tri Tugas Gereja, ersekutu, ersaksi dingen ngelai. Tole pe Bapa, bas kesempaten enda ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu, GBKP Berastagi Kota. Pasu-pasu kerina perpulungenndu, Tuhan. Pedauh kami i bas kerina mara bahaya COVID-19. Terlebih i bas piga-piga waktu enda, erupsi Deleng Sinabung, abu deleng e tuhu-tuhu melingkupi taneh Berastagi. Mekuah kel atendu nandangi kami kerina, Tuhan. Mekuah kel atendu nandangi perpulungenndu kerina. Mekuah kel atendu nandangi taneh Karo si malem enda, Bapa. Labo ieteh kami kai sura-surandu i bas enda kerina, tapi ajari kami tetap malang nandangi Kam. Kerina perpulungenndu subuk Saitun, Moria, Mamre, Permata, Sekolah Minggu, ajar kami setia ras patuh nandangi kerina aturen si ibereken Tuhan i bas geluh kami. Bapa, bas kesempaten enda kami ertoto nandangi kerina jabu-jabu anak-anakndu si lit i bas kedukaan i bas minggu si lepas. Keluarga Sitepu mergana terpuk Betel. Keluarga Surbakti mergana terpuk Galatia. Keluarga Tarigan mergana terpuk Betel. Keluarga Ginting, keluarga Nini Iting kami terpuk Betlehem. O Tuhan, i bas kerina proses kedukaan enda, kuatken kerina keluarga gelah tetap erpengharapen nandangi Kam. Subuk si enggo lanjut usia berkat ku Dibata idilaundu. Subuk si nguda denga si nadingken anak si kitik, Tuhan, kuatken nande kekelengen i bas ngepkep, i bas pe ngarak-ngarak anak-anak si ibereken Tuhan ku tengah jabuna. Tuhan Yesus, ertoto pe kami nandangi BPMR GBKP Berastagi Kota, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus-pengurus si lit i bas gereja ras perpulungen, tim live streaming, operator kami, bage pe nandangi kerina sukacita anak-anak si enggo lulus i bas UTBK tanggal 14 ndai. Sukacitana berlimpah, Tuhan, tutus atena kuliah, ras Tuhan masu-masu orang tua gelah ngasup ncukupken biaya pendidiken. Bage pe Bapa, ertoto kami bas situasi erupsi enda, gelah Tuhan i bas perkuah atendu nusur udan guna ngombakken kerina abu deleng e, maka la ngenca kami, Bapa, sinuan-sinuan, perik-perik kerinana bersukacita, sebab tuhu-tuhu, Bapa, latih ukur kami, i bas udara pe tidak sehat, banci mpeturah penakit bas daging kula. Bapa, ertoto kami bas kesempaten enda. Tuhan, tetap perlindungen nandangi Berastagi enda, perlindungen man perpulungenndu i ja pe ia ringan i bas paksa genduari enda. Dingen wari enda serahken kami ku bas tanNdu kegeluhen kami. Tuhan, pedauh kami bas COVID-19, pedauh kami bas bahaya erupsi Deleng Sinabung. Tuhan kap tetap andalan kami. Bagendam toto penembahan kami, Bapa. Aloken kami dingen alemi kami bas kerina salah lepak kami, sabap reh kami. I bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alamindu salah kami, bagi nalami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpujilah gelar Tuhan, sehat mejuah-juah kita kerina. I bas kesempaten enda kami bas gelar runggun gereja, pengarapen kami, kita tetap semangat melewati pandemik ras erupsi Deleng Sinabung, tetap berdoa. Ula terlupa tetap ertoto, tetap erjaga-jaga, jaga kesehatenta kerina, patuhi protokol kesehatan. Kita percaya Tuhan pasti memulihken keadaanta. Selamat malam, terpujilah gelar Tuhan. Rasa lalap seh rasa lalap. Bujur.